is literally one of the cars that we had at the airport when we were getting off the jet. We parked it here last night, and now Cody fucking flipped it. Well, what the fuck? Oh, that was supposed to be my car. I guess this is the intro. Welcome to the video. We're at Whistling Diesel's house, but we still have 3 more cars like this one. Oh, what the fuck? What is going on? Yeah, you can't park there. Holy shit! What up boys, tohle je John z budoucnosti, jenom jsem vám chtěl připomenout, že 13.8. budeme v Praze, já, Jake Paul, Abby a budeme tam mít KRAZYYY meetup. Pokud tam chcete být a pokud k tomu chcete dostat free gold, život se odvíjí od toho, jak se zachová, že si nechce známku, tak se připojím na moje hero a vidíme se tam boys. What up boys, nejlepší video na mém kanále je to, jak jsme hráli demoliční derby s Whistling Dieselem. Oh, left ball! A dneska to tady máme zase, takže tohle bude to nejlepší video, protože jsme tady v Tennessee a máme tady auta, který můžeme zničit. Borci, tohle video bude extrémně nabitý, strašně se těším a už nám to začíná. Co se to tady děje? Yo, not yet boys, not yet. Whistling Diesel je můj nejoblíbenější youtuber. Jsme tady s Jakem Paulem. Follow. Hi bro, flock in, let's go. To byl Hey Big Mike, jsme tady v Tennessee, holy shit boy. Už nám vybuchuje motor. Nevím, co se bude dneska dít, nemáme žádný plán, ale jdem se to teda díky, že tady jste, dejte odběr a let's get it started. Let's go. Holy shit, borci, to asi není dobrá sign, ale... Holy fuck! Co to bylo? Holy... Holy fuck! What the fuck is happening? Shit! What the fuck is that? Borci, já to tak strašně miluju tady. Ale bude epic. What the fuck? Bro, what's wrong with him? Let me see some hands. He's got an RPG. I think he's out of his fucking mind. I'm bleeding already. They got it. Let me see it, bro. Yeah, the fight's over. Spray it in the cut. It's vitamin infused. Oh, Yeah, a little bit more. Feels better now. Oh, yeah? Borci, jsme tady. Holy shit. Oh, fuck. Are you serious? Rakety, vole. Bro, this. Tak tohle je ten nejvíc epic Cybertruck, co jsem kdy viděl, kurva. Holy shit. Bro, look at there's a jet engine. I do want you to sign the waiver before we get started on anything. So that just basically says that if in the event of something happening, in worst case scenario, like if you and all your friends die, we're not responsible. Okay. Yeah, if you could just hurry up and sign that. All right. Yep. All right. Fax 10 copies of that, so log firm immediately, please. What the fuck? What the fuck? Where does he go? Nevím, jestli to byl dobrý nápad to podepisovat, boys. Borci, tohle bude WD. Fuck, kámo, co se to zase děje? I don't think this paint's gonna hold with this water. I'm trying. It's coming right off. Tohle je Amerika, kámo. Holy shit. What the fuck is he saying? Hey, do us a favor and shut the fuck up. Shut the fuck up. You said what? Borci, schválně, jak špinavý budou moje boty po tomhle videu. Uděláme si před a po. Zatím nádhera. Jako zase taková nádhera to není, ale uvidíme po tomhle videu. Hey boys, let's do it. Nevím, jak to udělám, ale zkusím pro vás natočit video, řídit a nezemřít all at the same time. Tohle by mě v tom mělo pomoct. Let's fuck do this thing. Holy fuck. Look at that. Holy shit, boys.
Ten život je někdy fakt neuvěřitelně random, ale nádherný. Borci, hlavně vždycky buďte opatrní. Nikdy nevíte, co se může stát. Můžeme do sebe tady nabourat ty vole a něco proletí mým sklem. Přilba, důležitá. Let's get it. Ty vole, to nevyjedu ani kdybych se měl posrat. Ty vole, mám to na plný plyn. They are not making it. Ty vole, I think we're fucked, boys. Kámo, už se ze mě čadí, ty vole, ani jsme ještě nezačali. Reverse. We need to go a different way, boys. Wow. Tak borci, jak můžete vidět, jsme tady u Vyselina Diesla na jeho farmě, jo, má tady několik kilometrů svýho pozemku, takže všechno je bezpečný, jo, nic se tady nemůže nikomu stát, nemůžete prostě jenom k někomu na teď jsem tady malý spadl, ty vole. Nemůžete jenom prostě tak k někomu na poli a dělat tady takovýhle věci u vás na vesnici, jo, jenom říkám, disclaimer, number 3. We're gonna die! We're all gonna die! Oh, život je nádhera! Holy fuck! Kámo, on je ve Mercedes G-Wagon. Faster! Yes! Odkud přišel tenhle týpek, ty vole? Nestěžím, my máme to nejlepší auto. Že, borci? Tomo, je někdo za náma? Já nemám zadní zrcátko. Místo toho mám body wash, ty vole. Kdo mě kurva? Kámo, tak to nedám ani takový jumpy. Holy fuck, kámo, děláš si prdel! Kámo, to je z prdeli! Tak tenhle nedám, to musím obět. Holy fuck! Stay there! Hey, go for it! Yeah! What the fuck? What the fuck? Yeah! Well, he drives the car backwards, fast backwards, 80 miles an hour. Into your rear end. When he's behind the wheel, we ain't got no friends. Kámo, Toyotky na pána. Oh yeah, baby. Thank you, bro. You fixed my parking. Shoe challenge. Nevypadá zatím tak moc dobře. To je absolutně insane, vole. V tomhle tady oni driftujou. Karbonová helma a skoro G-Wagon. Co pro ten content neuděláš, kámo? Amerika, Amerika. Alright, Jake's gonna try getting into Monster Max here. I don't think he can get in it. Look how short he is. Here we go. Hey, that was pretty smooth. That was pretty good. Yeah, I like it. Hey, lock the door, brother. Yeah. How many horsepower does this have? 1200 without the jet engine. And we're no longer allowed to say horsepower. Because, Oh, really? Yeah, because it's like discriminatory towards horses. So what do we say now? Nothing. Nothing. Just powerful? Yeah. How powerful is it? Nothing. Nothing? Welcome to the new world, brother. Touch all of it, bro. Yo, what does this one do? Oh yeah, don't. Hey, watch out for that. It says flammable. We tried finding a safer spot, but the best spot we could come up with was right next to the passenger. I don't want to be here, brother. I don't know. After you just signed that waiver, I don't really want to be here. What the Bro, what the fuck is happening? What the fuck? Bro! That was my car! I didn't see it. Bro, are you serious? Oh, not that one. Where the fuck are you honking at, you bitch? Hey, you can't park there! Look at the cameras. Yeah, you have one more whole entire car to run over.
Bro. Car still works. There is no fucking way, bro. How the fuck? What the fuck? That's ridiculous. Kámo, tohle je fakt. I'll move it. I'm moving it. Too late, man. Too late. I gotta move. Hey, yeah, hold on. Never mind. Yeah, you can get in it. Watch out! Co se to děje? My grandma's gonna fucking kill me, bro. Boys, zatím všechno, co bylo v tomhle videu, bylo insane, cool, ale to, co uvidíte teď, to už nikdo na české scéně nemůže replikovat, protože tohle má jenom Whistling Diesel. Borci, zapneme jet engine a zapálíme tady auto. Tohle je jet engine, který nastartujeme a poletíte na tohle. Jdem na to, boys. Holy shit. Holy fuck. Nah, that's Somebody in Texas right now is watching this, like, my truck's not as big as I thought it was. Si děláš prdel, kámo. Yeah, my hand is fucking burnt like shit. Dude, he says he's gonna sue us. I don't know what that means, but I hope Bro, it's good. look at the fucking replay. I'm freaking out like, ah! It's on. I'm doing this fucking piece of shit. I think you signed something earlier. It doesn't look that crazy, but it hurts. Bro, it doesn't. In the truck, it sounds like someone's banging wrenches. Yeah, if you could get that. Whoa. We're actually Hey! you can't even reach us. Hey, I said your radiator's hanging out. Hey, get the fuck away from our car, bro. You don't want me to get out of this? You don't talk to me like, hey! Let me get out, bro. What the Yo, what the Yo! It's not hanging out! Bro, I'm just trying to help you. Get out of here. Wait till I get out! Wait till I get out! Tady mám rozbitý auto. Kde? Kde je rozbitý? Where? You say Get out of here, motherfucker. Listen to me, boy. Get the fuck out of here. it's not broken, Bro, sir. Get the fuck out of here. It's the new model, bro. 2 doors. You listen to me, motherfucker. Get the fuck out of here. You can't fucking park here. Oh, you. Bro, I feel good right now. That shit's mood boosting or what? Supercharged. This shit is indestructible. Nah, he's got it. What the fuck? America. America. Alright boys, jaký krásný zakončení dne.
teď jedeme někam do civilizace, nadlábnout se a jdeme si asi užít tady trošku Nashville. Ale borec zapomněl blinker zapnutý, takže se ještě musíme vrátit a vypnout ten blinker, protože to nechci. Nechceme, aby nám došla baterka. Já mu nakonec teda not bad. Jsem si myslel, že to bude horší po tomhle videu. Ale not bad boys. Jste na začátku tohle videa jste tady tohle auto tady možná viděli a teď se v něm projedeme. Kámo, tak to je fakt poser. Whistling Diesel a Jake naskočili do Whistling Diesela Lamba. Šumte na to. Kámo, to si ze mě děláš prdel. Co to je za prdel? This is so fucking ridiculous. Insane boys. Jsme tady, jdeme na Burgříka. How was it? Fiery. Jesus Christ, bro. Flamethrower 9000. Dude, at night it's actually insane. Why is your car so slow, bro? Holy shit. Borci, nežerte burgery, ale když je to takhle úspěšný den, tak si jeden můžete dát. With that pig Latin. I was saying something so motivational and nice, bro, but you know what? Pig Latin. Čím to tady ty d***ní vole, co to je teď vole, pak vole zasraní vole, It sounded like a compliment. I think it's called. jo ty vole, tady Whistling Diesel si myslíš, že je frajer vole, We love you too, bro. Hey, just take it Leba. Leva boys, proto nemůžu natáčet ty vole tady v Americe, my se všichni dívají jak na blázna, kámo, to je fakt v prdeli. Okay boys, teď jedeme k Taylor Holderovi, jo, let's go. Tady boys, tak nakonec jsme nejeli k Taylor Holderovi, ale jeli jsme k nějakému country singerovi, který se jmenuje KB. Ale kámo, má celkem neuvěřitelně insane crib. Čumte na to. Tady je jeho main house, kde bydlí. A tady za mnou je jeho fun house, ve který má posilovnu, basketbalové hřiště a nějaký svoje auta. Tohle je fakt dream. Jako já vím, že já si žiju ten American dream, ale vlastnit něco takovýhodle uprostřed lesa je actual dream. Slyšíte ptáčky tady? To je prostě jak na chalupě, ty v Krkonoších. Máte tady to nejlepší, co můžete mít. Very nice. Pojďte dovnitř. To je bar, nahoře je full posilovna. Se na to podívat. Kámo. Very nice gains, very nice. Bro, lock in. Bro, it's not locked. Borči, jestli tohle dá, tak musíte dát odběr. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámem, z dřímek se stávají zatáčky, točí se svět sem na sraž.